Дьэ үтүө күнүнэн Екатерина Семеновна Никитина кытта дьэ билин аайа боппуруоска Петере көдьө. Дьэ Екатерина Семеновна хайа спордун хаһааҥҥыттан үлүһүйэн дьарыктаммыккыный онтон саҕалыаххайын. Уонна бэйэн хайа улууста ханна төрөөбүккүттэн? Бэйэм Амма улууһуттан Алтан нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оскуолаттан саҕалаан бэйэбин өйдүүрбүттэн хайыһардыырбын сөбүлүүбүн. Университекка сылдьаммын, үөрэнэ сылдьаммын хайыһардаабытым. Аспирантураҕа Томскай куоракка үөрэммитим, онно эмиэ хайыһардаабытым. Онтон кэлэн бараммын үлэҕэ үтүрүттэрэн иһин добуочча хайыһардаабакка сылдьан бараммын бу кэлин ветераннар күрэхтэһиилэрин арааһа тэрийдэххэ табыллыыһы диэн сыалтан 2013 сыллаахха бэйэм коллегаларым көрдөһөннөр спортивный клуб хайыһар спортивнай клубун Чысхаан диэни тэрийбиппит. Онно тэрийбиппит сыала-соруга диэн өйдөнөр, тоҕо диэтэххэ 2015 сыллаахха Россияҕа аан бастаан Бу Кубок мира мастеров ыытыллар буолбута. Билигин эттэххэ ол аан дойду чемпионата любитель спортсменнарга диэн. Оттон билигин боростуой өйдөбүлүнэн ветераннар диэн. Ол гынан баран билигин бу Россия президенэ Владимир Владимирович Путин хаста да Госсовет спортка уонна физкультураҕа тэрийэн поручение биэрбитин түмүгүнэн аны билигин спортсмены-любители диэн аттаналлар. Ол аата 18 саастарыттан туолбут 90 саастарыгар дылы саастаах хайыһарынан дьарыктанааччы, оттон спорт хайа хайа баҕарар көрүҥүнэн дьарыктанааччы спортсмен-любитель диэн буолаллар. Манна бу регионнар сборнай хамаандаларыгар уонна Россия сборнай хамаандатыгар сүүрэ сылдьар профессионаллар киирбэттэр. Ол аата бу 18 саастан саҕалаан 90 сааска дылы чисто бары спортсмены-любители диэн ааттаналлар. Бу биһи Россиябыт президенэ быһаччы дьаһалынан Россияҕа иккитэ зимние спортивные игры для спортсменов-любителей диэн буолбута. 2000 сүүрбэ сыллаахха уонна 2022 сыллаахха. Билигин үһүс оонньуулар 2024 сыллаахха былааннаналлар. Бу манна аҕыс көрүҥҥэ тиийэ күрэхтэһии буолар. Холобура, хайыһар, биатлон, триатлон, хаҥкы диэбит курдуктар. Ол аата буоллаҕына бу биһиэхэ Россия государствотыгар Саха сиригэр эмиэ чуолаан бу биһиги дьоммут-сэргэбит физкультураны кытта доҕордоһон успуордунан дьарыктаннылар диэн буолла. Биһиги бу 2013 сылтыга тэриллэн бараммыт 2014 сылтан бу быйылга диэри Россия чемпионатыгар кыттан кэллибит. Ол аата биһиги онно тиийэммит Саха сирин чиэһин көмүскээн кэлэбит. Сыл аайы күрэхтэһии түмүгүнэн уонтан аллара миэстэҕэ түспэппит. Оттон быйыл соһутаммыт 45 регионтан сэттис миэстэ буолан кэллибит. Бу Свердлов Челябинскай уобалас Златоуст диэн куоратыгар буолла. Биһи хаһан да көрбөтөх ыарахан дистанцияҕа сүүрдүбүт эрээри сэттис миэстэни ылары ситистибит. Бу тэриллибиппит тухары сыл аайы республика чемпионатын ыытабыт. Ол онно били Россия курдук уонна аан дойду курдук биэстии сылынан араарсан бэйэн саастыылаахтаргын кытта киирсэҕин. Холобура мин быйыл бу 74 саастаахтарга сүүрэ сылдьабыт. Эһиилгэттэн саҕалаан 75-тэн 79 саастаахтарга сүүрэбит. Ол аата буоллаҕына бу бэйэн биир саастыылаахтаргын кытта туруулаһан киирсэҕин. Инньэ гынан интэриэһинэй. Эйиин була мин урут истэрдим Хайар Федерациятын, Хахайарын Федерациятын салайааччытын быһыытынан ити хас сыллаахтан үлэлээбиккиний? Ити 1998 сылтан 2008 сылга дылы 10 сыл устата үлэлээбитим. Уопсайынан бу Хайыһарга 10 сыл устата Россия Хайыһарга Федерациятыгар президиумун чилиэнинэн үлэлээбитим. Онтон 1998 сылтан билиҥҥээҕэ диэри Россия любительскай лыжнай союһун, ол аата спортсменов-любителей бу союзка исполком чилиэнэбин 2017 сылтан вице-президент добоча улахан статустаах бу тэрил общественнай тэрилтэҕэ салайааччы буолабын. Дьэ бу Хахайарын Хайарга федерациятын халайар кэмҥэр хаама улахан ситиһиилэр хайар көрүҥэ ханныктар бааллара да кимнээх билбиттэрэ? Саамай улахан ситиһиилэр диэн оттон биирдиилээн ситиһиилэр буоллаҕа дии. Оччолорго били улаханнык хамаанданан күрэхтиэн суоҕун кэриэтэ этэ. Уоннаттан саамай сүрүн ситиһим диэн бу Алдаҥҥа лыжно-биатлоннай центр тутуллубута. Онно мин Хайыһар Федерациятын, Россия Хайыһарын Федерациятын президиумун чилиэнэ буоламмын, ол нөҥүө туруорсаммын Россияттан бу Алдаҥҥа центр тутулларын үбүлээһинин уонна ол тутуутун быһаччы хонтуруоллаабыт, көмөлөспүт киһи буолабын. Оттон дьэ хайааччыттар ааттарынан ааттаатахха Российскай күрэхтэһиилэргэ, Дальнай Восток күрэхтэһиилэрэ кимнээх улахан улуччаһитиини ылбыттара? Оттон любителлэри эдэр буоллахха биһиэхэ баһаам буолла. Биһиэхэ холобура Ческан клубка биһиэхэ икки аан дойду чемпиона бар. Аҕыс Россия чемпиона бар. Маны таһынан аҕыс Россия маастара бар уонна ити сүүрүүгэ өссө икки Россия маастара марафоҥҥа бааллар. Ол аата буоллаҕына ити биһиги ситиһиилэрбит көрдөрөр. Биһиги Дальнай Востокка даҕаны, Россияҕа даҕаны ити эттим дии. Уонтан аллара түһэ иликпит. Быйыл оннооҕор сэттис миэстэ буоллубут. Оттон 2018 сыллаахха Россияҕа спортивнай кулууптар икки ардыларыгар күрэх буолбута Свердловскай уобаласка, Новоуральскай диэн куоракка. Онно биһи соһуччу тиийэммит Чысхаан кулууп иккис миэстэ буолан турабыт. Олох соһуйан өлбүттэрэ. Тюмень курдук, Свердловскай уобалас курдук уонна хайар регионнар элбэхтэр буолла. Удмуртия да буоллун, Коми да буоллун. Олору биһи барыларын кэннигэр хааллараммыт, Свердловскайдарга эрэ кыаттараммыт иккис миэстэ буолан турабыт. Москваны, Санкт-Петербургу кэннигэр хааллараммыт. Инньэ гынан бэрт улаханнык соһуйан тураллар биһигиттэн. Уонна бу хайыһар спорда булаана холоро дьэмин маннык көрөбүн спортсменнар экипировкалара, хайаардара, креплениета, бачыыҥкатын бартын оны бартын сыаналаах баа курдук онно дьэ бу манныгы үбү хаччытын булуутун холоро спортсменнарга хайдах ичэ кыалларый? Ити тигэр отон хас биирдии спортсмен Даже Россия, Россияҕа Саха сирин көмүскүү бардахпытына бэйэбит хаччыбытыгар барабыт. Ким да биһэ проезд төлөөбөт. Бу кэлин мин спорта аҕыйах киһи төлүүр буолла. Оттон кэлэр өтүгэр төлүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Уонна оттон экипировкабыт игин проживаниебыт, питаниебыт барыта бэйэбит киэнэ буолла. Оттон үлэлээбэт пенсионер өттө проездтарын мунньуналлар. Уонна бэйэлэрин пенсияларыттан хаччы мунньаллар. Онтон атыттарга оттон бile үлэлии сылдьар дьоҥҥо тэрилтэлэрин кытта кэпсэтэбин бу киһинээн баһаалыста көҥүллээҥҥин Россия чемпионатыгар кыттарыгар көҥүллээ диэн. Уонна оттон спонсорскай көмө туһунан эттэххэ биһиэхэ биллэрин курдук спонсордыыр дьон ахсаана аҕыйах. Уонна кинилэр санааларыгар бу биһиги ветераннары туох диэммит үбүлүөхтээхпитий диэн өйдөбүллээхтэр. Инньэ гынан аанньа ти Россияҕа ыытыллар политика бу нэһилиэнньэ барыта чэгиэн чөл туруктаах буоларын туһугар Россия президенэ туруорбут сорудаҕын толорор уустук буолла. Холобура 2030 сылга нэһилиэнньэ 70 бырыһыана спордунан дьарыктаныахтаах диэн. Дьэ маны эн аҕаҥ кэбис. Биһи былырыын Россия мин спорта гранын сүүйэммит лыжне все возрасты покорны диэн икки күрэхтэһии ыыттыбыт Саха сиригэр. Биирэ сүүрүү, иккиһэ хайыһар. Дьэ ол онно көһүннэ бу хайдах курдук биһиги тэриллэммит дьоммутун-сэргэбитин хайыһарынан, чуолаан хайыһарынан саамай киһи доруобуйатыгар туһалааҕынан уонна да атын спорт көрүҥнэригэр кытыннараммыт. Бу дьэ Россия президенэ туруорбут сорудаҕын хайаан да толоруохтаахпыт. Миэхэ була бу маннык это вопрос үөскүү холобура дьэ бу хахайарын условиятыгар тымныы кыһыннаах кыһыны быһа эһэ холоро хайардаабаккыт эдэр спортсменнаргыт оҕуруунан онон манан сбордарга дьыбаккыт огомман дьэ үрдээх ириилээхтик бу Россия күрэхтэһиитигэр хамаандана сэттис миэстэ буолбуккутугар дьэ ити кистэлэҥҥэ туохха сытарый хаха киһитэ хаастаах киһитэ бу оҕуруу дойду сылаас сиргэ үчүгэй экипировкалаах бэйэтэ үрдүттэн үчүгэй аһылыктары үөллэрэ үчүгэй дьоннору кытта тэҥҥэ кисэргит кистэлэҥэ туохха сытарый Кистэлэҥэ буоллаҕына бу билигин эн эттиҥ дии экипировка үчүгэй буолла диэн инньэ гынан биһиги холобура түөрт онтон кыра тахса кыраадыска дыры хайыһардыыбыт. Холобура, хайыһардыыбыт, үчүгэйдик таннан бараммыт, күүскэ үүрбэппит, таргый наллаан сылдьаммыт хайыһардыы сылдьабыт. Уонна тохсунньуга ыйга Дальний Восток күрэхтэһиитэ буолар. Ол күрэхтэһиигэ арыый эрдэ тиийэммит эбэтэр хойутаан кэлэммит, онно хаалан эрэммит кыратык эмиэ эрчиллэбит. Аны бу күрэхтэһии буолуон инниттэн биһиги Аҕа саастаах табаарыстарбыт үлэлээбэт өттө тиийэннэр биир ый инниттэн, икки ый инниттэн онно тиийэ сытаннар хайыһардыыллар. Холобура, Иван Иванович Слепцов диэн биир ый, икки ый иннинэ олох эрдэ барааччы. Быйыл Романов Иван Петрович диэн вообще күһүҥҥэттэн быһа ол диэки арҕаа диэки сылаас сиргэ сылдьан эрчилиннэ. Чэ итинник курдук ким тугу кыайарынан. Уонна бу кэлиҥҥи кэмҥэ биһи хайыһардьыттарбыт марафоҥҥа сүүрэр буоллулар. Ол марафоҥҥа сүүрэллэригэр эмиэ онно тиийэннэр эмиэ кыратык дьарыктаналлар буолла. Арыый эрдэ тиийэн эбэтэр кыратык хойутаан кэлэн. Ол түмүгэр чэ син ким эмит ким эмэ бэйэтэ хайдах кыайарынан, кыаҕа тиийэринэн, үбэ-харчыта тиийэринэн дьарыктанар. Уонна оттон сүрүн дьарык сайын буоллаҕа дии. Биһи билигин оннооҕор лыжероллердыыр буоллубут. Ким ким холобура лыжероллер сүүрэ сиринэн сылдьар буоллаҕына, баар буоллаҕына, онон лыжероллердыыр буоллулар. Уонна оттон ол сайыҥҥы тренировка круглогодичная тренировка диэн онтуон обязательно. Билигин аҕаһастаах киһиэхэ тем более кэллиҥ да тоҕо түһэн сүүрбэт буолла. Холобура ити бүгүн марафону сүүрдүбүт дии көрдүгүт. Син наһаа мөлтөх курдук буолбатахпыт, син сүүрүөх курдук көрүҥнээхпит. Эп, дьэ, өссө даҕаны Екатерина Семеновна хайыһар спорда уонна Чуолаан Чысхаан кулууп тэрийбиккит сүрдээх таһаарыылаах үлэни көрдөрдүн уонна хаастаах дьоннор да буоллун, эдэр да дьоннор буоллун элбэх киһи аҕайыры хайыһарынан утумнаахтык дьарыктананнар өссө үрдүк ситиһиилэр кэлэ туруохтара диэн эрэнэбит. Махтал.